Ok, y vamos al vocabulario de clothing. Muy bien, clothing. Hemos estado viendo desde ayer vestuario. Vamos a continuar con nuestro vocabulario. Here we have a shirt. The shirt. Shirt. Tie. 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 Jacket. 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 Belt. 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 Pants. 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 Socks. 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 Shoes. Here we have, wait a minute. Here we have shoes. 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 Earrings. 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 Necklace. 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 Blouse. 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 Bracelet. Bracelet. Brazalete. Bracelet. Vamos a subir. Blouse. Camisa de mujer. Bracelet. Brazalete. Bracelet. Skirt. Falda. Skirt. Briefcase. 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 Stockings. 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 Hat. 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 Coat. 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 Gloves. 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 Purse. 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 Dress. Vestido. Dress. Dress. Glasses. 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 Suit. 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 Watch. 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 Umbrella. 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 Sombrilla. Sombrilla. Umbrella. Umbrella. Sweater. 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 Mittens. Mittens. Or you could say mittens also. Mittens or mittens. Mittens. Mittens or mittens. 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 Boots. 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 Botas. Boots. Also, then we have, okay, let me see. Boots. Sweater. Mittens. Jeans. Pantalones jeans. Vaqueros. Jeans. Okay, and this is our vocabulary for clothing. You have to study it, okay? Tienen que estudiarlo, repasarlo y practicarlo. Thank you very much.